Nos Minister President ta hasi su máksimo esfuerso pa por saka nos pais for di e situashon ku nos ta den aki. Nada fásil. Nos ta atmirá e esfuersonan i e forma di negoshá huntu ku Hulanda i ku poder di Dios nos ta sinti, nos ta sigur ku fe den Dios nos lo sa di sali for di esaki. Loke si ta importante ta Voorzitter, i mi ta kere pa Aruba tambe. So rato rato bo ta mira sea politikamente tin personanan ta pidi pa Hulanda i ta bin tuma over aki nan. Mi ta kere esaki ta un forma di ekspresá ku mi ta kere nos tin ku enlighten nos siudadanonan ku e ekspreshon aki ta un ekspreshon peligroso i ta importante tambe pa kisas e hendenan aki bai bèk den historia. For di añanan diesnuebe sinkuenta, kon difísil e tabata ta pa nos por a haña e parti demokrasia, pa nos por tin nos nos kos, nos forma di ekspresá, señor presidente. I tambe despues nos status aparte ku nos a logra. Mi ta kere hamas e lo por ta prudente pa nos por aseptá pa Hulanda mester bin take over bek loke ku nos ta traha p'e, loke nos nos ex lidernan a logra pa nos pais i ami sigur ku no den parlamento aki lo no ke ta forma parti di e parlamento ku ta entrega bek nos bo ta bisa nos derechonan, nos luchanan ku nos tin ku nos por para riba nos mes ku nos propio outonomia. Pa es motibu mi ta pidi na Minpres pa para duru foral pa loke ta trata e RFT. Kaminda si mi no ta erá aki den nan ta proponé tambe, korigí mi si mi ta robes Minpres, pa tin tres alto funshonario ámtenarnan ku lo ta na kabes di esaki. I ku na mi opinion personal si e persona aki mester bin na kabes anto e ora no ta make sense mes pa tin un parlamento ku un gobièrnu si e persona aki ta bini den un un top nivel kaminda nan ta heer en meester wiel en deal i kier disidí na nos pais Aruba kiko tin ku bai tuma lugá, kon nos tin ku bai manehá, kiko nos tin ku hasi. I mi ta kere esaki ta inaseptabel ku nos tin ku bai bèk den e forma aki kaminda nos a libra nos mes kaba for di Hulanda, for di djen.